Hoi mitenand und willkommen zu einem neuen Alltagsvideo, zu einer neuen Alltagssituation auf Schweizerdeutsch. Heute gehen wir zusammen ins Hotel, und zwar im Hotel einchecken. Ich habe für euch zwei Situationen, zwei Dialoge vorbereitet. Einmal eigentlich ein ganz normaler Check-in-Vorgang im Hotel und einmal ein Check-in-Vorgang mit einem kleinen Problem. Ich hoffe, die Dialoge werden euch helfen und sie gefallen euch. Die Transkripte könnt ihr wie immer auf meiner Patreon-Seite finden und die Vokabularliste könnt ihr auch gratis runterladen. Ihr findet den Link in der Beschreibung. Zudem ist mein Schweizerdeutsch Online-Kurs jetzt auch auf Udemy verfügbar. Den Link findet ihr auch in der Beschreibung. Vielen Dank, dass ihr meine Schweizerdeutsch-Videos, Schweizerdeutsch-Inhalte schaut. Es freut mich, wenn es euch hilft und es euch gefällt. Mein YouTube-Kanal ist jetzt zum ersten Mal über 600 Subscribers groß. Das freut mich natürlich, hätte ich nicht gedacht. Also viel Spaß mit dem Dialog und bis zum nächsten Mal. Dialog 1: Im Hotel einchecken. Guten Abend. Ich habe eine Reservation auf den Namen Müller. Guten Abend, Herr Müller. Herzlich willkommen im Hotel Alpenblick. Haben Sie eine angenehme Reise gehabt? Ja, danke. Die Fahrt war recht unkompliziert und ist alles gut gelaufen. Ist mein Zimmer schon parat? Selbstverständlich, Herr Müller. Wir haben ein schönes Zimmer für Sie vorbereitet. Dürfte ich Ihren Ausweis und die Kreditkarte für die Überprüfung haben? Vielen Dank. Wir haben Sie für 2 Nächte in einem Deluxe-Doppelzimmer gebucht. Möchten Sie noch Informationen zu unserem Angebot oder haben Sie noch Fragen? Ja, gern. Gibt's WLAN im Zimmer? Ja, wir bieten kostenloses WLAN im ganzen Hotel an. Das Passwort finden Sie auf der Zimmerkarte. Außerdem haben wir ein hoteleigenes Restaurant, einen Fitnessraum und einen Wellnessbereich im Parterre. Das tönt nicht schlecht. Wann ist das Morgen und wie funktioniert der Zimmerservice? Der Zmorgen wird vom 7 bis am 10 im Restaurant serviert. Für den Zimmerservice können Sie die Menükarte im Zimmer brauchen und Ihre Bestellung telefonisch aufgeben. Der Zimmerservice steht Ihnen rund um die Uhr zur Verfügung. Perfekt, vielen Dank. Könnten Sie mir bitte den Weg zu meinem Zimmer zeigen? Natürlich. Ihr Zimmer ist im 3. Stock. Nehmen Sie einfach den Lift hier auf der rechten Seite. Ihre Zimmernummer ist 312. Vielen Dank für Ihre Hilfe. Gern geschehen, Herr Müller. Wenn Sie noch weitere Fragen haben oder etwas brauchen, können Sie direkt die Rezeption anrufen. Wir wünschen Ihnen einen angenehmen Aufenthalt im Hotel Alpenblick. Vielen Dank, das werde ich sicher haben. Einen schönen Abend noch. Dialog 2: Im Hotel einchecken mit einem kleinen Problem. Guten Abend, wie kann ich Ihnen helfen? Guten Abend, ich habe eine Reservation auf Fässler. Ein Moment bitte. Ah, ja, Frau Fässler. Ich sehe hier Ihre Reservation. Sie müend entschuldige, aber es schint, dass mer e Problem hend. E Problem? Wa isch passiert? Es tuet mer leid, aber s'Zimmer, wo Sie bucht hend, isch leider nümme meh verfügbar. Es het en unvorhergsehni Überbuchig gäh. Oh, da isch jetz ärgerlich. Gitts en Alternative? Mir entschuldiget üs würkli für die Unannehmlichkeite. Mir hend dafür es Upgrade für Sie vorbereitet. Statt em buchte Zimmer chömed Sie es Deluxe-Zimmer mit Blick uf d'Stadt über. Dat tönt guet, viele Dank fürs Upgrade. Gitts zusätzliche Chöschte? Nei, s'Upgrade geht uf üs. Mir wend sicher go, dass Sie trotz de Umständ en agnehme Ufenthalt hend. Da isch sehr zuvorkommend vo Ihne. Viele Dank für Ihri Hilf. Sehr gern und bitte entschuldiget Sie nochmal d'Unannehmlichkeite, Frau Fässler. I luege, dass alles für Sie vorbereitet isch. Kei Problem, i freu mi ufs Zimmer. En schöne Obed no.